manong'onong'o akumveka kuti ayi chipani cha DPP akuluakulu ena kumene akukakamiza Profesa Peter Mutharika kuti azayimire chipani chimenechi pa masankho a mchaka cha 2025 malingana kuti iwowo amaona zabwino a Mutharika akamakhala pa mpando kapena kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi. Enanso akunena kuti iyayi a Mutharika achita izi kuti iyayi kufuna kuti kuthesa manong'onong'o. Enanso akuti iyayi a Mutharika akukakamizika kuti akhale pa mpando umenewu mcholinga chokuti kuthesa mpungwepungwe umene ulipo ku chipani chimenechi kuti iyayi kenako nkuzabweretsa munthu amene akufunika kuti azayimire chipani chimenechi pa masankho a mchaka cha 2025. Lero tifuna timve zoona zake za a Mutharika kuyimira chipani chimenechi cha DPP kuchokera ku mneneri wa chipani chimenechi yemwenso ndi mneneri wa Peter Mutharika a Shadrack Namalomba. Ine Nthokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Honorable, mungayifotokoze bwanji parliament momwe yayendera ulendo uno? Tikero kuti ikhala yakuti mixed party ngati kuti yaita bwino tikanga so tikuonjezera tikatiso kuti sinaende bwino tikalaso ngati kunama matingoti panali zabwino so panali samuika zambiri. Chabwino ndi chakuti budget ya chaka chimenechi cha 2024-25 tidakambirana ndipo idadutsa komano tikatengera kuti no ndemeko zake zodutsa budget imene zinali zabwino kuti mwina mwake muli mwambiri mwakuti mukufuna kukonza chifukwa mene zimachitikira kumeneko mwina akoma amafuna chinthu chawo chochititse ndesafunanso kumva zakunena kapena uphungu wabwino ochokera ku opposition. Tikukamba ngati budget ya State House kumene kwadautisa zambirimbiri kunena pano mwina ndi 45 billion tikamaonekera bwino kuyo amene mu 2020 budget imene inali 5 billion koma pano mpaka no 45 ngakhale kuti zinthu zakwera ngakhale kuti devaluation munthu sangayembekezere kuti budget imene mpaka neveri choncho koma ife ngakhale dayima mmene mungana opposition tsutsana nawo koma zimene zikufuna pathu ngochepa zimene zozo zinakhale kati zakhala ndi mphamvu ayi. Ndinonso tikero kuti ino panali mwina mabilu ena amene amafuna kubweretsa anthu ena kugegeze bilu ya ichilimiti yoletsa anthu akuluakulu amene ali tikalambire kapena akulu kuti no achimatukire nawo mbali pa kukhala kapena maudindo ngati utsogoleri wa president wa MP wa ukhansala. Timaonanso ngati kachitidwe amene usunali wabwino unalinso wophera anthu akuluakulu ufulu wawo. Ndiye chinene kuti ngakhale bomaso inaona kuti bili imene isabwere ndipo naneso kuti mwina bomaso inachita bwino nthawi zina zake umayamikira kuti no bomaso inachita bwino pambali imene kuti no bili imene inali yosakhala bwino. Ndiye panali zinthu zonga ngati leader of opposition nkhani ya leader of opposition imene yonso kuja kuti inakayenda bwino koma sinaende bwino nyumbayo chifukwa chakuti awo amene ali akuti ndi leader of opposition chipani cha DPP member laso nayi komano khala ngati kino kunyumba mwamu anakhala kuti nawo kukamirabe kino komanso asipika nyumbayo anakumeneza kuti akhale pamene chifukwa chake akuti kukoti kuti akalibe chilezi. Ndimuona ngati kupita kutsogolo kuti no ufulu wa parliament ndipa chifukwa parliament ndi gawo limodzi mwa anthu atatu oyendetsera dziko ndi ku vice president ndi ku makhoti kupereka zina mwake kupemphako ku judiciary kuti no mwina mwake zandalezi mwina mwake ngati zachitika azifulumiza kupereka uphungu wawo komanso akaona kuti mwina mwake ndi nkhani zandali mwina mwake osamazimira chifukwa zandalezi zimafunika kuti mwina zikathana kudale pomwepo. Komanso sipanaende bwino chifukwa tinakhala ngati nonali mpungwepungwe nyumbamo chifukwa cha mpando umene waliro mwina mwake kumaliza kwake ndi ngotero kuti menda tinyakucha budget inadusisa ina sinali bwino komanso nswana mabilu ena ake osakhala bwino komanso panali nkhani ya kumakomiti nswana kunomenyana zambirimbiri koma zonsezo tingonera kuti zimene zinayi zinthu zoti
anaika ati 12 billion kupiga chipanga 12 billion. Yes. Hizo nazo zochepa katika jinja ya mwenye ndino kumabe besira kunena bomao kuti hayi ndizokwanira kugira mwina magi amene kuthandizira efenga nawo position simaona ngati chansewu kuti 12 billion yokha atosefa Malawi 20 million pamene ku State House 45 billion munthu mmodzi ndaka zake kumakhala kumene kuona ngati kuti imenezo sizazero kuona ngati ndalama zambiri kuchimanga kuti njala ipezi. Ngati mtsogoleri wa mbali ya makamaka nyumba imene ya Richard Chimwene Banda anadandaula kuti iyayi makamaka ku chipani cha DPP inotsutsa mumangosusa zinthu zosiyana kumeneko kungosusa mawu awo ananena kuti iyayi munali ndi nkhwidzi ndi ulamuliro umene watonse inu kukhala mneneri wa chipani cha DPP nkhani imene mutiuzanje. Ife tilibe nkhwidzi ndi pang'ono pomwe ndi ulamuliro watonse ayi tinakakhala ndi nkhwidzi inu mukudziwa iwo adachikodzalowa pampandopa masankho achibwereza komanso inakhala nkhwidzi ngati DPP bwezo kuti mwina achakwera achatamanga mwina pa zifukwa za ndale koma ngati pali mtsogoleri amene anapanga ndale zabwino so konda anthu onse ndi Profesa Asapita Muthalika chipani cha DPP palibe ndi mmodzi yemwe wa ndale amene anamangidwapo chifukwa kaya nkhani za ndale kaya nkhani zonamiziridwa kapena zina zili zonsezo. Ndino kuyambira pachiyambi nalibe nkhwidzi ndi ulamuliro kapena ndi chipani cha Malawi Congress Party kapena so ndi mtsogoleri wake amene Lazarus Chakwera kuti kapena kuapangira chiwembu ndi pano palo boma tapangiranji nkhwidzi alibe kuapangira nkhwidzi. Ife chimene tikufuna ife ndi chakuti iwo pamene akulamulira akutumikira Malawi akatumikira Malawi mu zinthu zawo zimene akusowa chifukwa ife ndife tili ku opposition ndi timaonetsetsa kuti ma policies kapena ndondomeko zoyendetsera boma ndondomeko zoyendetsera chuma zabwino zokomera Malawi koma tikaona kuti nomene zizikhalira mdziko muno kupeza kuti kuja kuno kuli njala tikanene kuti ndondomeko zawo zoyendetsera bomali zili bwino ngati kuli njala tikanene kuti kumalawi kunongo ntchito ana akusowa zintchito tikanene kuti ndondomeko zawo zili bwino tikupanga nkhwidzi tikayankhula kuti sizili bwino mankhwala akasowa mzipatala tikanene kuti tikupanga nkhwidzi pamene tikwafotokozera kuti takonzani ndalama tizitakupatsani tagula ndi mankhwala ayi tikanene kuti kupitanso mwina njala yomwe tunenayi chimanga kuti chimanga kapena mugula chimanga tukula ndi chimanga chezani ndalama kupanga nkhwidzi tikayankhula kuti kuli njala iwo kumanena kuti yayi kunja kuno kulibe njala kapena ya chimangacho chilipo njala ilipo koma ili apo ndi apo koma chimanga chilipo tinacho chokwanira tikapita kunkhokwe kupeza so nkhokwe kuja chimangacho kulibe tikulakwitsa tikamanena kuti ayi chimanga kulibe ndiye kulakani zimenezi ayi sikupanga so nkhwidzi pali AIP program yoti yabwino kwambiri komano mapangidwe ake kumangopeza kufika mmudzi kuna munthu mmodzi kulandira thumbalo akalandira thumbalo akugawana anthu sate thumba limodzi ndeti kamene ono kuti thumbala uje program ene sikuyenda bwino sikukomera Malawi nkulakwa nkupanga nkhwidzi ndipo Malawi ife chimene tikufuna ife ndi dziko labwino dziko lotino Malawi azisangalala pano tine pano ma interest rates kapena chiongola dzanja kapena ujeni mena amachajira ku babani kukatenga ngongole zinthu zonsezo zidakwera katundu amene ufa umene udakwera mchero umene udakwera chimanga chimene chidakwera chilichonse mudziko munomo zinthu zidakwera komatu masalari ngomwe aja malipiro anthu amene amandiya pachito ngomwe aja sadakwere ndithu komanso mitengo ya zinthu ndizo zimene malima munda mwathu kapena zimene matulutsa minda mwathu zomwe zijanga tutulutsa matumba 10 ndomwewo sudawonjezekera matumba otulutsa pamunda apo ayi ndeno tikamafotokoza zimene timafuna kuti iwowo amve maganizo athuwa ndipo akamva maganizo agwiritse ntchito kukonzanso kuti no dziko lino likholokomera Malawi. Tibwere ku chipani chanu cha DPP masankho akulu a chipani chimene chachitika liti Amalawi onse akuyang'ana kumeneko ngati chipani chimene chili chikulu chosusa boma pakadali pano mwawo zanja Malawi tunena pano dakalikiriki makomiti ambika kukumana ndi komiti ya convention ndipo amene chairperson athu ndi olemekezeka Dr. George Chaponda ndetu kukumana posekera patikati kubwera ndikulengeza tsiku tikati tsiku ndikuti khano ndi tsiku nthawi yake yoyambira malo ake oyambira ndipo sachira pano angoyembekezera kumano zonse zokonzekera mwambo umenewo zili nkati tunena pano tikabwera amene azayimira chipani chimene chapita Muthalika mphekesera zikunena kuti iyayi kumeneko ku chipani mukungu akakamiza apita Muthalika kuti ayimire chipani chimenechi zoona zake nziti ifetu ku chipani chathu mwa dzina lake ndi Democratic Progressive Party democracy ufulu ndi uli ku DPP
anthu onse malawi muno koso inuyo amene muli ofalitsa nkhani kumeneko kapena amene mawerenga nkhani malipota mukapita pa ground mukapita kumudzi kuti mukafunse mwende mu maminibasi mwende mmalo onse mudzikwati muti mukamva uno kuti APM mwe uja abwererenso chifukwa akuchakira aononga dziko. Anthu amene onda amene akupanga ma investment, anthu amene onda amene akuwafuna a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi anthu aja akati chipani supano chipanicho ndi anthu aja amakhala ndi atsogoleri tsogoleri ndamene amakhala mwina maire chairman amakhala kapena constituency governor amakhala kapena regional committee ndi anthu amene aja ndi amene amapita no convention ndi ukasankhana mutsogoleri munthu amene akufunayo ndi padakali panopa tikanena nokuti chipani chimene chikukakamiza iyayi chipanicho ndi anthu ndi amene akukakamiza akukakamira kuti mwana awo akayime koma akukakamira pachione ngati nenso ndimanena nokuti munthu oti akakonze dziko linolo ndi Professor Arthur Peter Mutharika akukakamira pachione koma sikuti chipani chikukakamiza ayi ngatinso ena alipo amene akudzithemba atuluke poyera kuti akapikisane nawo Professor Arthur Peter Mutharika ena akuti apita Mutharika mwangu agwirizisa mweni wena alipo kufuna kunena kuti mwina iyayi mpungwepungwe umene umaoneka pakati apo kuchipani umene kumwina uthe kenako nkubweretsa namwali wanu pa masankho amene akubwere mchaka cha 2025 maloto ajumba amene palibe maloto ajumba amene mwakuzanja Malawi democracy siyenda choncho sitimabisirana munthu kwambisira mu democracy siyenda choncho democracy imayenda bwinobwino ndi imene tikunena kuti upita ku convention angoyembekezera kuti convention akaona zotani kuti chipani chimenechi kunena kuti cha democracy taona kuti ndi iyayi amene akuyendesa zokonzekera za masankho akulu a chipani chimenechi ndi a George Chaponda amene mwafotokozanso iwowa tikamaona masamba mchezomo pakumapezeka mapostala amene akuonesa kuti a George Chaponda akufuna mpando wa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chakumwera simukuona penepa kuti pali conflict of interest nanga chairman wa masankho amenewa simukuona kuti akhoza kuzasokoneza masankho amenewa kuti mwina iye zinkomere pamene iyeso ali ndi udindo akufuna udindo ku chipani chimenechi pa masankho amenewa conflict of interest chifukwa chakuti munthu akukayipikisana nawo pa mpando kodi mbuyo monse mutu lokamene amakhala chairman amakhala mmodzi mwa iwonso amene akufuna maudindo mbuyo muti naye ndi olemekezeka Dausi anali a chairman komano anakatenganso mpando wa British secretary ndino zikalawike pano chifukwa chona kuti zikayike pano chifukwa chakuti Chaponda amene akhala chairman a convention ayi ifeyo ngati kuchipani kwathu sitikuona conflict of interest ndi pali conflict ndi tonse ndi conflicted chifukwa inenso ndine member ndine chairman wa media mu committee ya committee yoona za media ndi communication ndi inenso ndikafunanso mpandoso kumeneko ndi aliyense ndino apezeka kuti ali pa conflict of interest tilero kuti ayi anthu asadandaule za conflict of interest kulibeko ife tikugwira ntchito imeneyi chifukwa zodzingata Chaponda ndi aliyense amene ali mu committee imeneyi kutumikira chipani tikafika ku convention amadelegate ndamene amasankha and madelegate saonanso kunena kuti aona committee adzasankha kutengera ndi mmene akuwaonera anthuwo ndi zimene angapangire angatumikire chipani kapena amene anatumikira chipani mbuyo kutsogolo ngati chipani cha DPP mwawuzanja Malawi pamene tikupita ku masankho a mchaka cha 2025 chipanda atsimikizire kuti kulira alira kuzunzika azunzika anthu awo abale awo ambiri afa kusina chakudya afa chifukwa choti mwina mankhwala matenda aone kuti akatha kuchira chifukwa chachani chifukwa chakuti boma ili lokanika boma ili losatha kuyendetsa chuma boma ili lakuba boma ili lankhanza ndipo nkhanzazi zikuonekerabe chifukwa nkhanza zitu zochokera nokhangati zoyamwira chipani cha Malawi Congress Party ochokera mchakhala cha nkhanza ndi nkhanza zake munakalericha zimapanga nkhanza zakupha kwa pano azingoti sasantha pang'ono ndikuti sasantha kumatizunza ndikuti zifa ndi njala ndiye tikunena kuti DPP ikubwera DPP imene imakonzanso zinthu nthawi imeneyo idabweranso mboma 2014 idapeza kuti economy sili bwino inflation inali itakwera kale ndalama yakunja kulibe anthu akuzunzika m'Malawi muno ntchito kulibe idabwera ndikukonza zonsezo panopanso tikubwera kudzakonza njala imene akumana nayo isi adzayionanso idzakhala mbiri yachabe yakale ya Malawi Congress Party kuzunzika konseku kosowa ndalama m'matumbako kosowa zintchitoku kudzakhalanso mbiri yakale
DPP ikubweranso ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Chofunika chiyani? Chofunika chakuti tosefe tiyeni tikalembetse ngati kuli kotheka tikalembetse tikhale mchanzika ndipo America akatsekulanso masenta awo tonse tituluke ndi cholinga chakuti tikakalembetsa tidzavotere Profesa Arthur Peter Mutharika ndi DPP. Tazimvera tokha zoona zake zokhuzana ndi Mutharika kuyimira chipani cha DPP. Manong'onong'o amene amamveka kuti iyaya Mutharika akuchita kukakamizidwa kuti ayimire chipani cha DPP, tamva zoona zake zina zija anthu amamnena kuti iyayi Mutharika angogwiriza mpando umenewu weniweni ozayimira chipani chimene chalipo, angofuna kuthana ndi zosiyanasiyana mpungwepungwe umene uli ku chipani chimenechi, kukakandirana maudindo kumene kunabuka pakatipa ku chipani chimenechi. Ine Mthokozani Chiwaya wa Hanifa TV.